Instituto di Calidad, Kwaliteitsinstituut, a instala e prome Kwaliteitsraad, cu ta un comision of un conseho di calidad, cu ta consisti di nuebe miembro experto cu ta sali for di sector di salud. Esakinan ta, entre otro, esnan cu ta representa profesional manera dokter, fisioterapista, etc. Tambe Seguro Nacional AZV y por ultimo e organisacion di pashent. Anto, hunto nan ta forma e Kwaliteitsraad, cu tin como tarea pa traha riba reglanan pa bisa tecnico di sector di salud y tambe pa conseha minister pa bin cu diferente tipo di cambio pa mehoracion den sector di salud tambe. Esaki ta un evento historico, pasobra ta pa prome biaha Aruba tambe tin un raad asina. Den pasado a purba diferente ban bisa constelacion, pero nan tur a keda como concepto. Esaki ta pa prome biaha cu nos como pais a instala un comision, pero tambe e bunita ta cu e sector di salud mes ta pidi y nan mes a draag voor nan miembro, so nan ta bisa ta hopi necesario pa nos cuminsa papia cu otro. Y di concepto pasobra un comision asina aki nan tambe mehora e comunicacion no solamente di sector di salud pa gobierno, di gobierno pa e sector di salud, pero tambe cada, ban bisa, grupo, cada organisacion, cu ta un hospital, cu ta un clinica, cu ta un dokter, fisioterapista, un dentista, tur tambe haya, ban bisa, informacion necesario pa nan trabou via un comision asina aki. Algo cu den pasado no a existi. Di con comunicacion ta importante, pasobra nos por sa kico nos por spera di gobierno, pero tambe kico nos por spera di otro, y esey ta mehora e calidad, berdad, pero tambe mehora e seguridad tambe. Nos ta rebaha cualkier riesgo cu por tin cu juist door di mal comunicacion ta crea un situacion peligroso pa pashent. Esaki ta algo historico, algo hopi bon, cu Aruba por ta contento cu ne.